Gracias. ¿Qué lo quieres justo? Sí, 1 kilo, ¿para qué quiero más? Cuando se termine una bruta. Mira, a ver. Vale. Una almera de chocolate. Vamos, vida, nos estamos encontrando. Claro. Tenemos que hacer recorrido. Si nos queremos mucho no nos podemos ver. Hoy yo no voy. ¿Qué más? Todo el mundo. Y el que no me quiera me da igual. Me da igual, y es verdad. Te lo digo de verdad. Niña de los ojos verdes. ¿Qué? Vamos. ¿Y el niño de los ojos verdes? No me digas que está en tu casa hoy. ¿Por qué? ¿Le ha tocado hoy niñero?